Wa tanya khe mai se ma chaya, bolongo thangya khe mai se ma chaya, wa tanwi phal khe se nogo mairum tubui, hajiui mwkhwtwng tubui pai chanani. Obono belaino khwnaui lukurok jotono khakam laikha. Tei nokrokbo haino hamtaiya, kichik majak. Khowai district bai khopjak block Mungia kami village Nomonjoy Thwinaini para Mongol Chaudhary para 2 number ward phungai kheno samung tangwi chanai bohokni bagwi wa tanwi phalwi chanai wa tana thangwi nogo kiphilliya lamao no langma chokha. Kwtal watwi nobar puila kotor phaima bai buphang bai sinjagwi langma chokha bwsa khoroknwini buma bukhukjwk Chondorani Debbarma thwikha buphang kuwagwi sinjagwi. Tabuk nokni bororok bwsai tei bwsa ui ui khlaiwi kaplaijak bwkha nanglaiwi. Bwsajwla tei bwsajwk kaplaikha, "Ama bachai phaidi, biyang thangkha nwng kwmaui," hwnwi kaplaikha nukhungni tei takhuk bukhuk. O kokno khwnaui Champahawar PS ni naimwthangrok phai naiphaikha. Mo lama watwi bagwi siyang. Mo buphang kotorma kwlai da. Tondarani na? Tondarani. Boyos bwswk rok no? 33. Bini bwsai ni bumung khe? Ranjit. Ranjit. Bwsai bai tongo na? Bwsai khe lai. Kana, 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 phaikhe. Kwthamsok khobjak maro. Khobjago, kwtham. Khobjak ta, oro. Nomonjoy na? Ghotona hwnkhe, tini 3:30 dige o thana information mankha, Nomonjoy para, chini PS ni under. Borok bolongo wa tana thantini nokbar phaiwi, buphang baiwi borok o bwrwini saka nangkha ta. Hwnkhe nangwi bo spot dead nangkha. Ta o spot o bahai bopti rok nukphaikha no sir? Spot o to buphang kotor rok nukphaikha, je buphang bai mani obo buphang kwthwi. Hwnkhe bwswk boyos rok tamo bumung rok thwinaini? Bumung khe Chondarani Debbarma, 33 bosor. Bwsaini bumung khe Sri Ranjit Debbarma, Mongol Chaudhary Para. Borok khe tamni oro bahai khe thwi tong phaikha sir, tamni bagwi phaimani? Bolongo wa tana phaio borok, sao sajago ta. Hwnkhe o case no twi bopti rok wngnai sir, bahai bopti khaijaknai? Tabuk naigrana, bono to tabuk chwng postmortem ma khlainai, postmortem khlaimani pore je wngna tongmani, omo nangnai ta. Hwnkhe sir norok khe bwswk jora sokpaikha tabuk sir, tei bopti rok mane sokpaimani bwswk rok late wngwi sokpaikha? Chwng khobor mankha to 3:30 dige. Omo to phaidi phaidi no khub lama bo hamya. Omo 1 ghonta, prai adha ghonta, 1 ghonta pore sokpaikha ta. Bo PS ni sir? Champahar PS. Champahar PS na. Bini mwnaisong bai wa tana thango. Mai twi chai no. Kha ang khai mo nok rok swnamnani watwi phai sini ni ang khai pala tanwi pala tubui tongo. Khai ang nogo phai sai sok pai tro ang khai no watwi phai rikha. Khai no ani buprang no ano khobor rikha. Bai koto buphang kwlai sinjagwi thwikha. Khe ang thangkha. Khe ang tai tamni sa sa. Mane bini logi thanai khe sabo sabo tong? Buphayung song tongo. Buphayung song tongo. Hwnkhe buphayung song hwnkhe borok khe kunu wngliya da? Borok kunu wngliya, borok khe wngo uklogo. Buphang khe bwswk kotorma rok sinjak? Buphang kotorma no. Tamo khe sinjakma kwlai kheno haino bai phainai tamo? Nokbar phaiwi baiwi sinjagwi thwio. Watwi bo tongo? Watwi bo tongo. Hwnkhe bini boyos rok bwswk wngkha na? Bini boyos 31 bosor. Nwng khe bini logi? Ang bini bwsa. Bini mung tamo? Chandarani. Chandarani Debbarma. Hwnkhe nini mung khai? Ranjit Debbarma. Nini chwrai khorok bwswk rok? Ani chwrai khwnwi. Chwrai khwnwi. Chwrai khwnwi bwswk bwswk pori tong, bwswk boyos? Taklai bo miya no hostel ni phaio. Bwrwi khai five o kakha. Chwla khai two o. Chwla jotoni kusu. Bwswk boyos wngwi? Bwrwi hwnkhe 12 bosor kadrop. Chwla hwnkhe 8 bosor siko. Hwnkhe tabuk sa jora tei bahai khe kwthwi rok tubulaikha nokni nok rok ta. Bwswk salo aswk bai tabuk je bo buphang sinjagwi mani langma chomani bwswk bolong rok bwswk chal. Chalo. Chalo na, bahai khe tubulaikha bono khai? Balai tukha. Balai tukha. Hwnkhe tamoni uansuk nini oro jaga kebo do phaikha je kwthwi mang kwthwi twi phai phuru go police rok borok kebo phaikha? Phaiya kho. Police phaiya kho. Phaiya kho na? Hwnkhe tabuk bo nini nokni borokni bagwi omo khe buphang sinjagwi thwimani tamo rok uansuk tong nini? Sorkar rok simi kuno? Sorkar rok saijo rithu ta kwrwi ba nok bo naidi ani. Nok hasi nukhung. Kichi kupula. Swnamwi ma tongo. Tai tang himba. Hwnkhe norok khai nok huk rokni khe kuno government nong simi sorkar simi norok maya kho da? Maya kho, kun pha maya kho, government kuno ano riya kho. Omo kheno bolongo thangwi wa rok tanwi, wa tanwi phalwi chao ta. Phalwi chawi tongo. Bwsa rok no pori ma tongo ta. Ati khe chawi. Nini chwrai khe biyang school pori da bo? Twi Sindrai Giant Hill. Nini boyos bwswk wngkha na? Ani 32 bosor. O kamirok. Ano phone khaikha khoroksa borok ani wngkha mamano, hwnkhe je bolong thangwi kiphil phaiwi wa poja twi phaiwi bo buphang baiwi kwlaiwi thwi hwnwi sahorkha, hwnkhe sahorwi ang tabuk sokphaikha, sokphaiwi nukha kwthwino nukha, hwnkhe borok belai kwrwi. Hwnkhe mo Nomonjoy Bari VC ni under o kwlaio. Hwnkhe tini borok aswk dirgo jabot je samung humung tangwi no chawi tongo. Hwnkhe tini obo hai khe je thwi thangmani belai kheno mane kha dukho. Hwnkhe ang kaisa Nomonjoy Bari ni VC chairman hisabe borokno sorkar ni hoite tamo khlai man chwng abo application no khlainai chwng block rogo. Tei tabuk naimwthang bahai ni phaiwi tongo. Ma Champahor PS bai khopjak. Hwnkhe district hwnkhe Khowai. Hwnkhe aboni bagwi chwng tamo khlai man, chwng salainai, office o chwng salainai, kok salainai, hwnkhe aswkno hambai. Borok to tabuksa joto chwng khna paimani je borok to phung ai khe tangwi chanai borok, wa tanwi phalwi muya phai omo hai khe tangwi chanai borok. Hwnkhe tei kaisa chwng khna paikha bongni nok rok belai no government simi je mungsa phano chubachu rok maya kho. Hwnkhe nwng to khoroksa o kamini VC ni nai nai tongma ba bo khe rok uansuk tong bongni nok rok ni bagwi. Emne to bongni je nok huk nangkhe to tabuk Annexure D o bongni nok list tongo. Kintu o Annexure D ni kisu songkok borokno rijakha. Tai bwskangni komo election wng thangkha hwnkhe tabuk election ni pore tabuk bongni jeta list o phainai, hwnkhe borokni nok rok list o no tongo, hwnkhe mo bosorni bisingo no bongni nok rok mane ongkhorwi thanai. Bwswk chala borok o mang kwthwi tong phaimani? Mang kwthwi tongma to ang thangwi thaisingo naikha, hwnkhe motamuti adha kilometer. Hwnkhe ah jaga kaisa buphang kwthwi kotorma tongo, abo bai phaikha, hwnkhe bini saka sinchirapjakha, bo wa poja twi phaimani. Main khe thwimani khe tamoni bagwi thwikha na? Buphang baiwi saka o kwlaikha. Buphang bai saka o kwlaikha, watwi bo phaikha. Watwi bo phaikha. Nokbar je kwran phai tongphuru, watwi pena pena phai tongo, aphuru o jora o no. Sini mung kisa sini? Ani mung bai Sopon Debbarma, ang Nomonjoy Bari VC chairman. Hwnkhe mo hwnkhe ward number 2, Mongol Chaudhary Para, Nomonjoy Bari VC ni under o kwlaio. Mung tamo kamo thwini mung? Chandarani Debbarma. Tabuk tei kaisa khna phikha hai swngpinai o je bini chwrai rok khoroknwi tongo. Borok tei tabuk sajak tei chikon chikon ko obo hai rok khe kuno government rok no bukti twi sanani uansuk kha. Abo chwng chini je MLA saheb tongo, erpore chini ADC haphangni EM tongo, chwng borok bai kok salainai, borok bai kok salaimani pore borok tamo decision nano abo chwng tabuk mane bongni khuktwino chwng khnanai. Bo MLA no sanai. MLA hwnkhe chini mo 26 Asrambari, hwnkhe chini oro je MLA hwnkhe Sir Animesh Debbarma, hwnkhe chini mo wngkha EM hwnkhe chini Sir Komol Koloi, hwnkhe bongni khuktwino chwng borok no base khai chwng o jaga cholio.